ecche siji nuo bojorot bagattun hakke mui ei bekkunore nuo bojoror hi hoide patturu turu janangor. De, te ei nuo bojoro dinot ei tomar jinghaniyanor suge santiye hadebatte, tomar jinghaniyan dole guri hade paribatte, gelle bojorbo janye guri suge mongole hada jeye, suge mongole janye guri hada jeye, sanye guri ei jinghanibo jate hada jei pare para, ei bojorbo jate hada jei pare para, sei uddesho lonei loi tumi je iyot Buddho pujo ayojon gojjo, dhormo sobha je ayojon gojjo, haje prottekti manuj judi suge judi santiye judi thebatte judi sele malen, tarattun punyor bol hamakkai guri lage. To sei punyor bolanotte tumi sei punyor bolan pebatte ecche iyode Buddho pujo gurila, Buddho pujotte tumi tubo ola. Haje senolai toma sidu mui di ekkan mor dhormo upodes dibar akkedi Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor udije mui noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song debo manuyor hito suk mongolotte jei dhormo bilei diye, sei dhormoganor uddesseyo mui noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge ta supatipanno bhagavato savaka sangho, jei osto pudgol je songho, sei songhor uddesseyo mui noto sire bondona gurinei guri. Ecche iyot sodhormo pran bab-bei ma-bon jidukkun nahi tubo yogi, toma sidu mor jonmo jonmantore tubiye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi bitoron gurinei guri mui di ekkan hoda batta hobar lai arambo gorongor. To jai hok, ecche ei nuo bojoror uddeshe je hi hoide punyo hamebatte je eccho, hub patturu turu bekkunore. Mui senolai ecche mane ekkena hoyekkani hoda batta hobar lai sem. Jahate jara jara tubo yogi tomaro hi hom ejana daman udi para. Hintu ekka mon di suni ta puribo ai de, handa di suno puribo. Jodi handa di jodi no sunile male no bujiba. Handa di jodi suni no tale no bujiba goi. So, ami prottekti bojor, bojor baine ami ingiri nei, nuo bojor bot ucche ucche guri Buddho pujo guri, ucche ucche guri egottor oi. Ejanye gurinei prottek bojor baine, bojor baine ami hi hoide ejanye guri palei. O, ei je nuo bojor, ami je hoi nuo bojor, jara jara ekkunu ami bortomane 20 bojor, 30 bojor, 40 bojor ba hi hoide 55, 56 bojor oyei. Ei boyossani amar, ei iyettani amar goni di olode ami ei bojorun doi. Te bojor bo guloi olode ei hi hoide ei Bijubo loi. Nonei? O. Haje so ami bolaye dagi ami hi guri hobor po? Biju jokke ebo purori huji oide, utsob guri diye ora purori babbare ba. Indi hi hoide najibong, indi gan gebong, indi hebongoi mot, undi hebongoi, indi pal pal guri guri berebong. Ekko dor ar bile sing sing sing, bojoro madat ekko din. O, uju utsob utsob solede. Sa, mui ekkan monone babi sange ai. Jehetu ei boyossan ami ijeb pedi olode, hokke jar, hokke no jar, ijeb pedi olode ei Bijubo loi. O, ecche bile gella bojor jara jara 35 bojor, ei bojorottun dhuri hi hoide 36 bojor. Orthat mor jinghaniyan jodi 80 bojor jodi oide oi, 80 bojor jinghaniyanottun mui 35 bojor jinghani arelung. O, 35 bojor mui jinghani are gelunggoi. Te bagi aro hoibo ba bojor agon. Haje senollai ei jinghaniyanot judi ami judi dole guri judi babi sedi oi, ei jinghaniyanot jokkettun dhuri ami jonmo loyei, sokkettun dhurinei amar ei jinghanigan morono hitte nitto adi jar. Ecche ikko din gelo, ta mane amar ei jinghanibottun ikko din arelong. Helle ikko din gelo, ta mane helle ikko din ami arelong. Ejanye guri guri ami ek din, di din, tin din, ser din guri arade arade maj arelong, maj arade arade bojor arelongoi. Haje ikkunu tomar amar boyoj jodok bojor oyegi. Tomar amar boyoj ikkunu jodok bojor oyegi. Ikko bojor, dibe bojor, ejanye guri ami hi hoide, ama jinghaninottun ami boyossan are are ejir. O? Tar ortho mane olode sigonottun dhurinei ikkunu embamba oyedi ami morono hitte atte guri adi jelloi. Ekkan iye hobor pani hi janye ekkan jinis. Manuj, ami do manuj jonmo oyei. Hudukko ami olonge bet bola, hudukko olonge bet sara. Emen dhoronor bet sara hoi ekko agede. Muribonge se jinissan hobor no pei. Muribonge sen jehetu hobor no pei, senollai amar ham horoj ja kichu guri, iyeni gurutto neye guri gurinei guri jeyoi. Sere sere ek dagi tenga poise hamanar pijedi sangadik guri dumure. Ta ei jinghaniyan loyedi sokkettun dhurinei jabotiyo, sigonottun dhuri ami hi hoide tenga poise hami hami eleyo, dhon sompot hami hami eleyo. Ei moronano adot jokke nahi lumibongoi, moronor somoibo jokke nahi ebo, hi jeno ei tenga poisegun osol, shoktihin oi jai oi. Ene ole ami mone goridi songsaranot begottun bej shoktisali olakke tenga poisegun. Bekkunottun lage tenga poise, dhon sompot bekkunottun lage. Hintu jokke nahi moronan ebo, ine ekkano hajor gunot no jai oi. O? Ikko tumi jara jara itihas madeyo tumi ole sunyo obode. Ikko raja elode, ei ta nangan olode, o, iyogune hi hoda do pare, micro bodole no sune nahi ene? O, te aro jini pari nejang, mui tore sini jang hongotte. Micro bodole no sune do ni? Ha? Tumi pijedi gune micro bo sune ni aro dole gurinei? Accha. Sunile sale dole guri sune jagode handa guri de, no, iye, no aro para ekkan ode. Gorot ni para para. Ikko agedi ai, ikko raja elode, ta nangan bole The Great Alexander de. The Great Alexander-e goda songsaranot juddho guri, juddho guri, juddho guri jidi jidi loyede. Bharodot pojjonto lummegi. Jodokkani te juddho gocche prai jinnede. Tar dhon sompot, tenga poije ekbare purori ala jala. Sei The Great Alexander-e jokke nahi mojje, muribar hadalle, te mane tinen sorto ragey de manuchunore. Tar se iye kodot jara jara ham goron igunore tinen sorto ragey de olode, ek nombor, te jokke nahi muribo, ta morabo bode somoyot, ta coffin-no mane bode somoyot, doctorate degree judi no ole, jibe doctor no obo, boiddo ai. Boiddogune sara, doctor-une sara, tar se morabo hanat tuli pattak noi. Jara jara morabo bobak, igun doctor odak. Bujjo? Boiddo odak. Te jara jara nahi aro te jindi nahi jebo, je pottanodi tare mane nibak, sei pottanodi te ar jedokkani sona, rubo, hire, manik age, diamond jedokkani age, tenga poije ja kichu agon, igun pottanot bijei didak. Pottanot bekkun pelei dinedi, ei se podedi guri tare nejedak. Arekkan tar sorto olode, elode, ei je coffin do dekko de none mora borane baksu de, ei jiyot hana thebo, attani sindi nigiliye bade thedo. Sei coffin-not attani nigiliye guri thedo. Manje tattun bijor gollakke, "Abile sei ajibo gorib sorto hi harone tui dhurile Maharaj?" Te hotte, mui hoide songsaran goda songsaran jidi loyong. Hintu ei moronanore mui jidi loi no parong. Ei moronanore hintu mui jidi loi no parong. Tumi ami jabotiyo goda bekkune ami seidi hono jone amare no jindak. Ami sob somoi joyi odong. Sob somoi ami jindong. Jindi odo sat ami mane joyi odong. Manje ho, ecche tenga poije ho, jidu odo sat ami sob somoi jindong. Ami honodin mane har maniba nagan ami no sigi, sigonottun dhurinei. Hintu emen bebos, manuchun bebos oi poron, jokke ei moronan ebo. Moronan judi ele malen hono jone senore jidibar hono ari no tai. Ei senotte muribar akkedi mui ei somajore ek tinen sikke di jebar lai sangotte. Ek nombor, te judi mole malen doctor sara hono jone ta morabo boi no paribak. Hittei? Tar ortho olode hi? Manuj jonmo judi lole hamakkai guri mora porede. Ami do ekka ekku judi osuk bisuk ole malen ekka judi ek leja jor udile do nole dut dure doctor togi, boiddo togi. Ei se doctor boiddo ye puccho no, mole malen ragei no parede. Ei senotte ta morabo doctore bodak. Ei eso. Doctoreyo moronottun baje ragei no parede ye. Ei se hoboran manuchchunore dibette. Aro sona rubo tenga poije dhon dolot ja kichu elo sini podot hitte pele dena. Te hotte olode mui edalo odalo juddho guri urai balokkani, balokkun tenga poije hameyong. Onek onek tenga poije hameyong, onek onek soy sompotti hadeyong. Hintu jokke nahi mui murileo, murinei muri, sei dhon sompot bekkani idu thei gelogoi. Ekkano mo pune pune no gelo. Ei se sikkegan dibette sangotte. Ami benne potte belan udiboyo, settun dhurinei belle bel dube song ham guredi. Tengatte, sompotti hini paribette. O, sei tenga, sei sompotti, iyeni ekkano ama loge loge no jai. Bekkani idu thei jai oi. Ei se sikkegan dibette. Aro ekkan sikke olode hi? Tar mane coffin-ot baredi attani nigili tona dulu dulu gurinei. Tar te hotte olode, ei songsarot manuchchunottun balokkani aja tai. Ekkena ole Changmani hon do, aja bare ayu home. Balokkani guri aja tai, pholonan gurim, dogonan gurim, umukkan gurim, sumukkan gurim, eire sire nanakkan aja tai. Edukkun edukkun tenga hamim, edokkani sompotti hamim, edokkani mane iye gurim. Sanye nanakkan asa borosa tai. Hintu manuj jokke nahi muribo, mabo pedottun janye gurinei hali ade eje. Thik sanye hali ade jabore. Ei senotte manuchchune attani debattei, hali bade attani debattei, attani bar guri dena. Sei sottobo rageyede. Asole prokrito pokke ei je Biju din ami je utsob guri, Biju dine je ami utsob guri, mone hoide jeno mane mui morona hitte jangotte huji oyong. Hittei ekko bojor, ecche ekko bojor olo, helle ekko bojor olo. Ami do ye buro buro une ek dagi huro huji, mane mui edok bojor oyong, edok bojor oyong. Ami hoide pholonar bile boyej bacche, omugor boyej oye, boyej bacche. Hintu asole boyej no barer. Boyejchan tar hide hommede. Ha? Ikko manuj, ikko boyej tar 37 bojor. Tar iyet, total iyet tar judi banana 40 bojor judi ole malen, tahole tar jinghaniyan bajibar somoy bana bana 3 bojor. Ha? Bana bana sibe manuchchunno prottekti manuj ami jara jara agi amar bekkuno sei dosa, bekkuno sei obosta. Bekkune ami dingmani morona hitte jer. Ecche ekko din arelong, helle ekko din arelong, ejanye guri, ejanye guri, prottek second, prottek hi hoide minute ami morona hitte adir. Sob somoy moronanore lorer, moronane amare lorar. Hokke jeno lagat pabi obo, hono ekkani iyetto nei. Hono ekko manuj guarantee dinei di hoi no pare de, mui bile hi hoide edok bojor baji them, mui bile edok bojor baji them, edok bojor bidiredi mui no murim, ejanye hono jone hoi no pare. Sei hanokkonye jinghanigan loi aro Ami eto ohongkar puropuri, eto ohongkar, mannyere mannye ingse gora guri, mannyere mannye hidi pijum gora guri, ekjono balet ekjone dei no parer, ekjonor hi hoide unnoti ekjone dei no parer. Eh? Mon mananot, mon manosikotaganot eto lub, eto trishna, eto asokti. Tar sara jinghaniyen bana se hi hoide lub, ingse, oggen, iyen loi boron guri thai. Sot gyanan jagi no udede je ei hi hoide trishnagan mor pela puribo, pelana dorkar age. Ei lubban mor pelana dorkar age. Ei raggan, ei ingsegan pelana dorkar age. Ei sot gyanan hintu jagi no ude. He? Bolaye te ejo jong buji no parette. Te je duk par, jonmo ona, buro ona, osuk ona, muri jana je dukkun je par. Ei je jinganibot ami jonmo loye, ei jinganibot amar ekdin sej oi jabo goi, sej onei oi je jinganin sej obo tai noi. Aro jonmo lobong, aro jonmo lobong, aro muri jabong, aro jonmo lobong, aro muri jabong. Prottek pollat jonmo lode jettoman duk peye, duk penei pei, osugot purinei hottoman je duk peye, buro onei hottoman je duk pebong, muri jade somoy hottoman je duk pebong. Ei dukkani bar bane, bar bane phiri ullo, phiri ullo pa poribo. Jodokkon porjonto ekko manuj nirbapito noi, nirban lab no gore, sodokkon porjonto tar ei jonmo ona, buro ona, osuk ona, muri jana, ei dukkani tattun hamakkai guri pa poregoi. Bolaye te no bujere josok. Ejo song no bujette je, ei je jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko, te je dukkuni bhog gorer, tar muloto haronan olode asole trishna. Tar muloto haronan olode asole asokti gorana. Hajei ei trishnattun, ei lubottun, ei ingsettun, ei oggenottun mukto ona prottekti manjor asolei proyojon oi. Hintu amar monane, amar monane hintu eto oggenot puri age, eto andarot puri age, ami se jinissani jeno deleyo no degi. Jeno ei je manuj ama mujungot je muri jadon, igun jeno ami deleyo no degi. Jemen tumi so babi, gelle bojorot Bijubot jara jara, gelle bojoro Bijubot jara jara utsob gocchon, sigune ei bojoro Bijubot adega. Jara jara gelle bojoro Bijubot utsob goccho, ek loge bereyo, ek loge mane hi hoide hoda batta hoyo, ei bojoro Bijubot sigun adega, sigun lupto oi jeyondoi. Bana sigun je lupto oyon tai noi, tumi ami ekdin bekkune lupto obong. Amar ei je sengera, amar ei je hi hoide jinghanigan, ei songsarottun puropuri aji jebogoi. Hono jone ar amare dedak noi. Ei pittimittun ami totally lupto obongoi, aji jebongoi. Hintu lupto obonge se jinissan, aji jebonge se jinissan, jene ami puropuri ekkayo no bujide dok. Ami deneyo no degi sen. Ama mujunge manuj muri jadon, hintu je amar ekhono chetona no jage. Ejo song sitte iye hi hoide amar sot gyanan ejo song jagi no udi. Senottei sei sot gyanan jagi no udonar harone ami solafira guride behel babe. Behel babe babidi. Hamorot guride hissu gurutto nei. Iyen golle pap obo, iyen golle punyo obo, siyen mullo no di. Iyen golle malen mottun iyen gorana dorkar oi, iyen golle malen mor hi hoide dugottun mukto om. Iyen gorana mor dorkar age. Ei jinissani, ei chetonagan mottun, amattun totally jagi no udi. Sob somoi bana bana ami huboni gurutto di. Sob somoi tenga poisa hamanit gurutto di, dhon sompot paide hamanit gurutto di. Honna manje more sorsar nahi, manje honna more hono bojong hoda hor nahi, honna more hono hi hoide tole pelebar sar nahi. Ami bana se hodani gurutto di di te. Haje senottei sinit bej guri monan di hinelai amar ontor monot gyanan pudi no udi. Gom hubon, bojong hubon, ei jinissani chetonabot jage tuli no pari. Mui je tomare ekko gada bajje hoyong, boi desona guribar akkedi, desona arambo guribar akkedi, mata pitu patthanang putta dharassa sanggaho, anakula sakkammanta etang mangalamuttamang. Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho manuchchune tara jinghanigan dole guri hadebar lai. He, dole guri hadebatte haje ghor giritti judi hat tale malan, ghor giritti judi tale malan, bekkune nirbano side guri no parleyo homedi tara ghor giritti dole guri hada jebatte, jinghani dole guri hada jebatte hodokkani hamorot prottekti manjottun gorana dorkar oi. Senottei Bhogoban Buddho debo manir hito suk mongolortei Te hi hoide 38 babotte mongolo hoda hoi de de. Ei je 38 babotte mongolottun olode se mata pitu pottanang putta darasa sangha se hodagan hoi donge mui tomare. De, jenor ortho olode, hajei ei songsarot ami jokke nahi jonmo loyei, jonmo lonattun dhurinei ami dingmani morono hitte adi jer. Morono hitte adi jade se somoyot amar begottun ekke polim, jigunore ami lagot peye jara amare jonmo don, sibe olode amar honna ma, aro olode bap. Bujjo? Bhogoban Buddho hoide ma babore upostapon gorana, seba pujo gorana. Ei je tumi jara jara iyot guro sigon sigon posaba eccho, jara jara iyot mile posaba, morot posaba, jara jara ago, jara ekhono porjonto iyot buro buro no oi de. Ekkan hoda olode hi, Bhogoban Buddho ma babore seba pujo guribatte hoye, dole guri rini sebatte hoye. Mui amar ei somajot dega jai de, hudukko posaba agonne bap ma ekkere sogot no bajan. Bap mare ekkere gurutto no don. Bap mare patta no don. Mabo hi, bappo hi no sinon. Bhogoban Buddho te hi hoi hobor po? Ikko manje judi 100 bojor song dinedi ekjon, bangedi ekjon, mabore hanat gurinei 100 bojor song judi loi bereleyo, sei mabor ek pudo dudo rin pujono sud no oi, sujo no jai. Semba hogri mane bujeye. Sere sere tumi no dego ye, poguni dogon ole mane ma ugure at tulon. O. Dogon ole mane pogune, jigune, bappore, mabore sangadik guri monot duk lage don. Emen emen dhoronor ham horoj goron, je haman ole bappor monot duk oi, mabor monot duk oi. Sini bej guri agoje goron. Sigonottun dhurinei ekkore eriye pugottun dhurinei pale pale, pale pale hotto mane hi hoide sogore gum na, pedore bhat na guri pale tule ani unoi se pobo se jiboi aro tara hi hoide gurutto no der, tara patta no der. Hottoman ekkan mane hi hoide mono duk lagede, mono duk lagede noni? Mono duk no lage na ekkena? Se pobo, se jibo tore jokke mane hi hoide dangor, dangor jogon obo goi tore hi hoide gorottun aro dibo lami. Ikko ma jokke nahi pobo pedot sumibo, sokkettun dhurinei tar olode sadhona arombo oide. Jemen utsob hattun mone no hoi guribelloi. Ecche bile indi hi hoide Durgo pujo soler, najibek, Bangalune najibek. Pijecche guri jebar mone hoi, monan tane. Hintu jokke nahi tui pedo bidire ele, to ma senokke donna function-ot mili no paregoi. Bor pet guri hudu jebe, duk pabo. O. Ene ene, jokke nahi gurobo oye sigon age, ejo leda age, leda age, leba age. Sokkeyo se hi hoide utsobot mili no parelloi. Mone hole jen mone hoi se jinissan hei no par. Gurobo osugot pore debo. Jen mone hoi sen hei no pai, jen mone hoi sen loi no pai. Dogon ole hi hoide ret sommagot aro se gurogune hijek hijek hanonne arambo goronne. Hijek hijek hanana arambo goronne. Sanye duge hosto guri ikko mai ta pogunore palai. Ghotona ekkan hi oye bujjo ni? Ikko bole rani mile de. Rani mile tattun ikko po ikko elode, pobo ekka onosono mukki. 4-5 bojor oye ejo hoda hoi no pare. 4-5 bojor oye ejo hoda hoi no pare, e, e, o, o, e, e gore hoda hoide. Ene ene ede ta mabu sangadik guri hajini gojje. Manye sidu gabur subur, gabur subur guri guri, guri guri, guri guri ta pobore lega sigeye de. Ei songsaranot begottun bej dangor jodda. Juddo guriye lombor olode, number one olode mabu. Ta pobotte te songsaranoi te juddo guri pare. Goda songsaranot ek hittedi, hintu mabo ta pobor proti hojpanagan ek hittedi. Hono hissu loi tulona guri para no jai. Je hono prokare te dorkar lagile te tar goda gam homene mone hole tar poranan pujjono jokkoi. Te to se gurobore te rokkena bekkan guribo. Ede, eda idu mane pile hiji degoi, edare habor sugor doi degoi, edare hi hoide gor suri degoi, e janye guri gabur guri guri, gabur guri guri ta pobore bor manuj baneye. Nei? Ta pobo ekkore puri bor oye, majon oye ta pobo. Ede jokke buro oyegi, buro onei oi, tammare, tamma mane satte bitte no pare, buro oyegi. Tammare doctor sode de serbo. Ikko 50,000. Doctor sode de de. Ekko doctor maje 50,000, 50,000 guri serbo doctor thoi dede. Bejeribo nei, osuk oye, hoda batta hoi no pare, udi puri no pare. Doctor-une tare daru haibar san, nei no hai, bhat haibar san, nei no hai. Ene ene jeredi call gojjon, "Sir, tomma sangadik guri serious osuk, ekkena ai." Ede elo. Ene ye hode, "A hi hode hi, a hi hoide, hi hoide? A hi hode bhat no to, a hi bhat no hacche pile?" Eh? Hobor panye, igun do ye ikko 50,000, 50,000 dore thoi donge doctor-un. Tui aro mane hi hoide ekkayo no bujocchi, siguno mane hene marotte ere sere. Ta hubo jabon sanye de jol borelli. Ta ma hi hor? O, o, gorotte. Jil bujje go hoda hoi no pare. Hoide, hi hoi hijeni, mui sa hodan ekka jat no bujongge, hi hoi hijeni. Ene ene tara gorot ikko mane ta ma loge ham guribe, se milebore dagilak. Dagine dagi sibere bijirilo, hoide ekka muji sa, hoide hi hoi. Hi bana gore, hi ekka ye hoide no bujo, ekka dole guri hoda hobar mone noi tattun molloi. Hotte de. Ta mattun mile ta loi dole guri hoda hobar mone no hoide. Asole hoda hobar mone no hoide naki hoda hoi no pare de. Ei hotte, te ede hojon otla hotte olode hi? No bujoj. Tui hoide 5 bojor song sej nukke elede. Hodayo hoi no paroj. Tui jokke sigon ele eriye ele. Tomma se tor, to hodani sokkettun duri bujede hor. Tui hoda hoi no parocchi, sokkettun duri to hodani bujede hor tomma. Hobor pai tui jara degoj tare ba, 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 ba gorocchi, tottun sigonottun duri tor bap nei. Tomma tore bugine bugi. He, dang dangi rodot bugine bugi. Gabur gore godi. Manye ora pile hiji degoi. He, manye buyot ham goregoi. Hodok aro tore hi hoide puge, puge iye mane tore aro hodok mojai hadon nahi, pugiye hamatton nahi, nitto aro sini soge sok. Eh? Tui jokke nahi osugot puribe, tui osugot pole malen tomma hamot jei no pade, tomma oboj puccho no thei pai. Tui osuk ole mane hamot jei no padi. Hamot jokke jei no pebo, tenga no pai, tenga jokke no pebo, oboj thai di tomma. Hintu tore ekbaro te oboj no thoi. Tommattun saguri nei, lega pora no pare, hintu te tore emba manuj baneye. Ikko tui hoide bor manuj oye do. Hene bujibe ebarot? Bor manuj oyoj. Hene bujibe tomma hoda? Hintu te bujje de ai to hodagani. Te hi hotte? Tattun tor tenga poije no lagede. Tui tare tenga poije docchi, tattun to tenga no lagede tar. Tattun to tengaun porana no magette. Te sade tui ta hai thede. Tui sigon dakke, eriye dakke, janye guri tore ekkayo hanakonotte iri no de. Sanye gurine tui tare ta hanjaba huri thede. Te siyen saide. Hotte de. Asole prottekti manuj iben ekkan mane hub bojong jinis ai de. Prottekti manuj ami, amar se magune amare hoto je hadoni gocchon, hoto ret gum jei no pan, hoto hi hi gocchon. Hintu ami aro ugudo uri don ole hudukko somajot dega jai de, se magunore don ole aro maron de. Egor mane don ole bor bor hoda hon de. Ekkore hi hoide sidot pudi para guri sanye donor hoda hon de. Se magunore, jigune jibe tottei, jibe tottei, ret somagot jagi jagi, jagi jagi tara hi hoide dud habeye. Te nije no hinei tara habeye. Tottei te hoto bola batte no pai. Akke akke bhat hade don ole beret beret don je agi sigon guro ni o. Bhat poi thili dinedi hijicche iri doi dena goi aro pun. Ret somagot hijekkarari hade ani udon. Mane, sigon thakke eto duk hosto lageyoj, ejo il noi. Dangor oyoj, buro sondro oyoj. Buro sondro oyoj, mok pore giritti guri para para oyoj. Hintu ejo song, tommare duk denagan il noi tor. Ejo song duk hosto dor. Sigon thakke tui jokke nahi ta tore ladi majjoj, han tani doj, ecche iye indi maror, undi maror, indi sabaror, undi sabaror, tingini jul tani dor, dole guri bhat no habor, dole guri gum no nejor. Sokke hintu tomma tar pore hissu mone no gore. Hittei? Haron tara hoj paide te. Dangor oye je hono buje para oye, buje para one tomma para oye. Ejo song tor se hottani denagan il noi. Hiya edok hi pap gocche de te? Tor ma oye de te. Hi pabor phole hi hoide te tor ma oye de edok? Tui tare hi or mane hi hormo phole tui tare hon hormor, hon pabor hormo phol tui tare dotte? He? Tui judi to mabore tui judi patta di no paroj, to mabore tui judi meye doye judi di no paroj, to mabore tui judi hi hoide sanye donnor, bojong bojong hoda hoj, monot duk lage doj. Tar mane pabor phole noney tor ma oine jonmeye de te. O, hitte ole tui sigon olode sokkettun duk hosto gore, ejo song duk hosto gore totte. Ejo song monot duk lage de na tor il noi. He? Thik ekei rup bhabe mabo janye guri hadoni gore, bappoyo sanye. Jokke nahi mabo pedo bidire sumibogi poboi, sokkettun dhuri bappor akkettun dhuri jukkol oi. Sokkettun dhuri tar jukkol gora pore. Hoto hundi mane hi hoide poran jai para gorer, hoto hindi iye hi hoide bipodot porelo, hoto dugot porelo, hoto hosto porelo se bappo. Ta mabo loge loge, milebo loge loge, mokko loge loge, bappo hujjeno duk hosto par. Indi iyen lager, undi ubon lager, hakke hoide polonan lager, hakke hoide dobonan lager, hakke omukkon lager. Lega pora iye maboi do mane te 9 maj, 9 maj pedot guri thoi de. Hintu bappoi ek jingani jong pobore loi berai. Pobore hanat guri berei pai. Sere sere ek dagi po, obaledi po agon do. He, ya obaledi po agonde sigunore do nole honna sai, je bappoi sabore. Je hi hoide bile polonan nei hole malen, je bappoi, dobonan nei hole malen, je bappoi debore. Ha? Ikko family ai. Ikko family te hi oye? Hub gorib. Iye, auto rickshaw sale sale, auto rickshaw sale sale hai. Ta pobo sigonottun dhuri hoide mane mone hole jen mone hoi sen loi no pai bile. Sigonottun dhuri mane ai de, mone hoi jokke ari jen pai mone hoi jen mone hoi sen loi no pai. Tar complain ekkere ektal. Jokke nahi dangor oyegi bike mage. Ade jokke nahi bike mage, ade bike loi di no pare. To dokke hoide na hara bap. Na hara bap hoide mui pittimit no delung. He? Sedok palebar sedame no hulebo. Hittey hoide more pudona. Sedame no hulele palebatte jodi sedame no hulele tui more hittey hoide pudona. More tui noyo pudede do gom odo. Bike porane ma ette. Ede hoide horoj becche ye, tenga no pulonne ye. Te no buji. Tui eneyo hoide bachchara de. He? Ekdine hi oye ta be? Iye jatte, mane hamot jatte dokke guri jeyede ai, iye ta auto rickshaw anot nigille, hono ta pobo loge jinibar noi. Hitte ole ma bo aro bappo jodokkon song hoda batta loi pobore bujei pare, sodokkon song tara bujebar san. Hintu jokke nahi agat lagibo, sokke hissu no nei, bana juro guri monot dukkone thanne. Ma bo bappoi. Sokke se pobore tara bor sela oye hono at bajebaro noi. Lajjere pare te no lajele bappoi lajai. At bajebaro noi. Ei se mono dukkani juro guri thai de ai bejara. Ei juro guri jeyegoi. Ta pobo jokke nahi tare mane na hara, sedam sara, balokkani guri jokke nahi gali galaj gorer ai. Hintu otoso emba heye oyede hat darai. Ta bo darai noney oyede. Semba heye oyede ta bo darai, ta pore ta bore hotte na hara bap. Ei mane ta pobottei, ta pobo jo sannye di nanakkan guri hoda batta hoye, ete mane jeye scooty gan loi, aro service dibo goi se loi ai. Te jeye de se bije ta bo tenga bekko mane bekko loi, ei, ta bo mane bekko jabot boreye, ta bo sandal an loi du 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 dere dumur. Mane tenga bangibo goi di ai. Ene ene sidu jokhon jeye jene jei, ikko iye cold drink ikko hinnegoi. Cold drink hini hona tenga dibatte, tenga bekkottun tenga nigilebalai sar. Tenga jokke nahi nigilebatte sar, saide goda tenga bekkot bana 10 tenga agon de. Jat hode ibe ikko bachchara age, ta dokke hode ogunor bap mui pittimit no delungi. Onyo jono babe hode hodok tenga poisa haman, mo baba jat ogunotte. Ek tengani guri hene ne ta jat kongal bap. Edok ki sodam sara bap ibe mor, eyan guri hona ta bara gobette ai de. Iyeni hi hagoj bore toye? Ei je hagojani rinei salode. Electric-o bill, pani bill, Dei? Se hagojchanit agede hi? Electric-o bill, pani bill, tattun computer lagatte se computer hinede se computeror bill. Ei, tar hi hoide je dress hinede se dressor bill, tare je joda loi dide se joda loi dibe se jodar bill, iskulot je maj bane je fees di dibade se maj bane fees di dibade se bill, pani bill. Ei billo hagojchani full boron. Se billo hagojchani full boron. Senne guri goda toga toga de. Ei jot monane babe de. O. Ado baba jodok tenga hama sittun bej tenga horoj guri paide asole. Ama goran salade. Ration hinena, bhat hinena, ton hinena, bekkani se pogettottun na janne asole. Hami olode gai gai baba, sottun na jaide jabotiyo asole. Kareno bilo sottun, pani bilo sottun, bado bilo sottun, ecche mor lega pora sigena horoj biroj jabotiyo goda bekkani sottun. Mamare ecche jempai loi de pore, se horoj biroj jabotiyo goda bekkani sittun. Asole ami do bekkune mama, ei bekkune do asole ami mama baba, baba horo jana suritte asole bekkune. Amare na goda goran asole babai na pidit bugi agede. Ei sot te bujje de. Ene ene rini sini sei, arekkan mane hagoj ekkan dekke putri hagoj, sot lega agede, puron jinisor bodole nuo jinis bodolana. Ortat judi hono jonottun judi puron scooty, puron iye, hi hoide, auto rickshaw thele malen sen doi ekkan bike ekkan bodola bodol guri parede. Ei sei tar auto rickshaw gan doi jatte bike ekkan andi belotte ta pobore. Ta abar munjugo olode, thik age, pobo jogon iskulot jade hosto par, pobo iskulot jade duk par jogon, ei scooty ganor bodole scooty gan di mui bike jogon ekkan pem, se bike kan loi te arame ejok. Ghor bari salade hi aro mui gabur gurim mui, joali gurim mui, din mojuri gurim mui. Sei mane uddiccho loi se tar jendo te tenga hamai boide boide ole yo ayo. Ei se jinissan exchange guribatte jatte. Ei jen joge hobor peye, eta ur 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 guri elode. Ette ette somoy jokke nahi dumurir, ta bo sendelan sini jeyegoi. Ei sokke te hobor pelode asole ta bottun ei jabot gom pant ikko nei, gom silum ikko nei, gom sendelo asole nei di. Bana taratte. Bana tarar, tara ta pobotte hi hoide ta bappo, mane ta mabotte sini gorotte hadoni nuni. Ei je jinissan sokke te buji pacche de. Ekkore purori dudduri dudduri dumuri dumuri jeinei jei, ta bo idu jeinei jei, ta bottun map magile guri. Bile ba obo mottun hissu no lagibo ar. Se bike taik mor no lagibo. Mui adadi jei parim. Dei, jokken ami bujje goi sokke te ai. Hintu ami do sini no buji na sere sere. O, are mui di joge dekkonge bujjo ni? Di joge dekkonge. Ek pola degile baga idu Buddho pujo gocche. Se Buddho pujot ei mane era gani mane bage borai no jede ai. Manuj ektal do. Bekkune bhat heyon, era loi hadon. Bekkune bhat heyon. Te siyot ikko babe eragan sachchani nigile nugulai ta pobor thallot di dilode. Te bana arbo ekka guri suju suju helode. Mane sot no paide te era. Era sot no paide. Te no hene no he ta pobore dide te. Te bana arbo susulode. E arbo loi tar petto burilode. Eh? Arbo loi ta petto burilode. Ei bappunor olode sanye thik age. Prottekti jonor, tomar amar bekkunor bappune sanye dono thik gocchon. Magune sanye dono thik gocchon. Kolkata idu, sidu do Bangalune do tara hi goron? Doganot pai ai ek piece ek piece guri ai de. Hono ekkan ek piece ek piece guri pai ai. Maj ek piece hinibekkoi. Pajjon ole paj piece, paj piece hinibekke. Hi oye? Pajjone pajjo, paj doma hinnon noi. Sorbo, suribo, tara nekko mokko po ekko tarar. Ene ene iye, benyeganot bhat hade somoyot bekkune gode gode heyon. Ta sorbore de ek piece, ta sorbore de ek piece, ta nekkore de ek piece, ta pobore de ek piece. Aro ek piece bagi age. gelo, iskulot ede. Hei ai tara bekkunore hamot dibade te roye gorot. Jokke nahi te bhattot bocche, bhattot bonne boi sinte gorotte, mo pobo iskulot jeye, ebogoi. Ebogoiyo jodi hode, ebogoiyo mane bhat magibogi, bhatte pabogoi. He, ar jodi hissu jodi thonjuri no thele olen, pet bhorona bhatte no paribo. Ei jen babi na babi, se majjomot te noi nei, ta puore thoi di. Ede iskulottun ecchegoi, iskulottun enei, bhattun dinedi, jokke nahi majjomot dekke amogoi, a hode ama ei majjomobo huttun? Ei, a tui no hacche na to bakko? Na hode mui son no pange se hor. Mui son no pange se, tui ha, hotte tammare. Iye tamma hotte de, ta pobore, tui ha. Tai bile son no pai de. Maj son no pai de, tamma. Ta pobore dede. He. Bazar berade berade ikko silum ikko denede monot pocche ta pobottun. Silumo dam olode 700 tenga. Tammattun sidukkun tenga nei. Ei gabur gotte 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 700 tenga pelo. Se 700 tenga penebe. Se 700 tenga loi ta pobore se silumo hini degoi. Othocho se bazar berade somoy tattun ekkan sari monot pocche. Se sarigan tattun hinibar mone hoyede ei noi. Duri duri se iye bejeri, hintu te jodi sarigan jodi lole mane ta pobo silummo loi no pai. Ei silum te sarigan no lonei silummo loi dilo. A hoide ama omullo do tui ekkan sari socche sen no lobe. Na hoide te jabo jot to abe loi dede sarigan hoide ejo gom age mor. Mui hoide sen no hade parim hotte. He? Ei magune bappune po sobat olode sanye guri duk hosto goron, sanye guri ode tiyek goron, sanye guri sacrifice goron. Hintu bodole tara hissu no san se. Ami aro senor bodole hi di, sei mabore ego jai mono duk lagedi, sei bappore ego jai mono duk lagedi. Emen emen po, ohonkari ojabin po, sei bappunore maron, sei magunore maron. A? No dego iye? Na tomaro senokke lagot peyo? O, haje sen olai olode noi. Bhogoban Buddho senotte hoide, ei ma, ei bap, Brahmottun dangotte se asole. Bappore sonman gorana, mabore sonman gorana, pobor kortobbo de se. Bappo, ei pittimit olode begottun dangor. Buddho dhormo songhor toledi olode ei bappo aro mabo. Ei bappottun para, ei mabottun para hono jon nei. Ikko ami je hoda hor, maboi sigeye de. Ikko ami je bhatter, maboi sigeye de. Ikko ami je berer, maboi sigeye de, bappoi sigeye de. Ei jinghaniyan jabotiyo hoda bekkan tarar. Ami aro puri nijore nije dangor, nijore nije sela. Onei oi se bappunore, se magunore ela bela guri. Ei senotte Bhogoban Buddho hoide de, sanye guni jigune amatte edokkani hadoni gocchon, sei mabore, sei bappore seba pujo gorana uttom mongol oi. Je manuchchune se mabore, se bappore seba pujo guribak, sei manuchchune tara mone ole hissu no mandok. Taratte sorgoan hamakkai guri ejede. Senollai bappo thengot sorgo, mabo thengot sorgo hoide. Aro hi hobor bo? Aro hoide putta dharasa sangaho. Po sobagunore gom sikke dena se. Jemon ikko tumi jara jara ago, tumi jodi toma pogunore jodi gom sikke dikke jodi di no paro de oi, toma pogune tomare sogot no bajebak. Gelle legunore hulunge para. Ei, toma pobo jodi odharmik jodi ole, ojabin jodi ole, sokke se pogunottun mer heba. Se pogunottun tumi hide, lami di heba. Sei pogune tomare mono duk lagei dibak. Senottei bana bana education noi. School olo loge tomar se pogunore, tomar se jigunore yo dhormo sikke dibe de. Hitte ikko manuj prokrito bhabe manuj oide olode humanity jinissan sinede, manobota bhab thaide olode bana bana dhormogan jibe sinibo. Jibe dhormogan bujibo, se dhormor gune, dhormor teje, dhormogan hobor penebe, se dhormor gyanandoi, sei pobo sokke te gyani obode. Senotte mui honge bujjo ni, palle malen homedi, nei hole malen bojore ek pala hole srobon guri diba de toma pogunore. Dhormogan sigok. Haje ikkunu ami emen ekkan jagat agi, ama sidu dhormo sikke pebar hono ani nei. Iskulot, bana bana iskulot jodi gele yo gurogunore tumi seyo lungle lega sigibe koi, ajalo lega sigibe koi, don ole Buddho bondona guri no janon. Buddho bondona, Tuddho bondona bekkani puri pelan noi. Te je pobo Buddho bondona guri no jane, bhante yo no sini, Buddho yo no sini, se pobo hena tore respect guribo goi. Haro sini do hono boiyot do hono se hodani no pai, se sikkeni no pai. Education an thele mane bana bana educated ole no obo. Dhamma education anot de puribo tarare. Senottei po saba onore senokke sikke sikkito gorana. General sikke sikkito gorana, silpo bidya sikke sikkito gorana, ebong sei loge olode dhormo sikke sikkito gorana. Dhormogan po saba onore sigei dena. Dei, putta dharassa sangaho. Aro olode hi de, mokkore ebele ekka dole guri rini jana. Mokkoi bole ekkan jagattun judo ekkan jagattun hi hoide ecche, tore babine babi, tore babine agegi. To mokkoi to goran rokkena bekkun guri der. To goran jabotiyo goranore, goran to tigi agede to mokko darai. Haje senotte je goro lokke bore yo dole guri bile rini jana. Seno bare uttom mongol oi. Dei, aro hoide anakulassa kammanta etang mangalam uttamang. Okusol kormo jitto je se okusol kormo no gorana. Okusol kormo bolte pabo hamani jitto je no gorana. Poran bola no marana, sur no gorana, sanda gundo no gorana, mije hoda no hona, mattole dorode jinis no hana. Ta sei loge olode aro, sei loge olode aro poncho banijjo bebsa no gorana. De, bile hi de, jeda poran bolar, poran bolar bebsa no gorana, maj era, era bebsa, majo bebsa no gorana, modo bebsa no gorana, mane badi ode mod no bejana ai. Mod no bejana, era no bejana, maj no bejana, bij no bejana, atter no bejana, aro olode hi de, manuj no bejana. Human traffic ekkan agede, manuj bejon nodi, siniyo no gorana. Orthat badi hodai olode, jedokkani golle malen pap oi, sei pabo hamani jittur jiyet no gorana. Ei siyen ole uttom mongol hoi. Bujjo hodagan? Haje senottei ecche ei jinghaniganor, ei, ecche ei iyede nuo bojoro dinot haje ei jabot tumi hobor no pade, hijanni guri roiyo. Judi hamakkai judi tumi judi tomar jinghanigan je iyede nitto morono hitte judi adat, morono hitte adatte siyen judi tumi judi behelot judi thagode oi, ecche tumi se hoboran tomare janei dilung. Uje uje theba, hobor peba, mononot rageba. Homole morong ecche oi na helle oi. Manujjon do hitte bejala jeli gottung, jagluk jalak hitte gottung. Bekkun ek hudiri jebong. Ecche mane iyot edalo hocche bajangor, odalo hocche bajangor, edare jemba hongor, odare jemba hongor, edalo hangang, odalo hangang, hakke iyen gorongor, hakke bon gorongor, indi maj maj, undi maj maj, pap pele gorongor. Bap mare sobon no bajangor, esanye dhoronor jinghani. Esanye dhoronor jinghani hadene hade. Muri judi gele malen dugot puribongoi do. Dugot puribongoi. Mole malen sibe jibe more, sibe loi puropuri adega. Hittei bejara bejari guri hitte sibe loi hitte mui parok odo. Aji ruji guri parok ong na. Gome guri mo jinghani hadang na. Hittei mannye loi mono duk lage dinedi hitte mui mottung. Je ekdin muri pem do, jibere mono duk lage dongor sibeyo muribo, muiyo murim. Hajei hittei manjore mono duk lage dinedi songsaranot hittei mane bojong ham guri guri mottung. Ei, ekkan hi nang olo bujjon ni, Bangla jabile ekko manuj ekko elode, ta jinghanibo sara jinghanibot bana manjore hotta habiyede. Ek jinghani jong manjore hotta habiyede de. Ekkan hi jana ekkan nang na hollong oi. Indi ole gelo gelo, undi ole hele helo bole. Jindi jai sindi dojai oi. Hi oye? Indi gele dojai, undi gele dojai. Bujjo ni? Jokke bole mojje, muri nei muri, adammigunore bole hoide, mui judi morong, mui judi mole malen hoide bole, ta je baccho jatte juttoi. Borgang lamoni dibede baje. Hajolong lamoni dibede baje hotte. Adammigunore hoye de utte. Hoide etto tomare hoide mui bap belok, tomare mui etto hoide hena no je gurilung mo jonomot, etto hoide ha no je gurilung. Mui judi morong hoide hena ugure bade hot. Mo mora pore hoide ta je baccho jatte bade, noyo jaleyo. Ta je hoide baccho jatte juttai pani dibede pele, jindi jeba lak jebade hot. Modole humore hadokkoi, modole hoide dure hadokkoi. Hotte de, iyen hoide mor hoide akri khuwais hotte. Se jiccha hotte iyen mor akri khuwais hotte are, iyen hamakkai hoide ekka more pale de hor. A obo ai hor, adammi hodon ne. Ena do oi, harore suge no ragai, edal olo hocche bajai, odal olo hocche bajai, iyen ole gore, ubon ole gore, indi mot thayo, undi mot thayo, jaguluk gore, bejal gore, adammi lo hocche rengal gore, ekkore mane ekkoyo suge thene man thatte. Ya ore gune mone hoi huji, ete dol buddhi dilo, oi, sannye guribong goti. Ene ene jokhon mocche bole muri ne muri, je jendo para se nojo jatti unde. Morabo. Jatte jotte don, ha, iye, Hajolongot pele. Hajolong lamoni jokke baje ecche army une peyon turi morabo. Sanne bacche gudiye. Ibe huttun ile huttun, omuk jagattun, o ma, ibere honna phone gollo. Goda de megon aro. Police e ejot. Goda de megon sade aro police case. Eda mocche de, osuk ole mocche de ole picche no jan. Ta goda bacche gudiye age, jattiye age. Hodokko mane sanye ela bela mane no agon na. Te ta jiganot jeda thakke hosto lageye, muri ne muri hosto lageye. Manucche tare sangadik guri bojong soge rini san ekhono porjonto. Haje senot lai, jeda thakke somoyot janye gurine hade dong sat. Muri geleyo ja mare se ijebe sinon do. Te to jingene tui jodi iyot bojonge jodi hadai, to jingene jodi indi hi hoide dutto goroj, undi dutto goroj, iyen bojong goroj, ubon bojong goroj, je maboi, je bappoi tore sigonottun duri dangor gocche, ek angul hoye di angul, di angul hoye tin angul, sigunoreyo jodi suge judi no ragai, te tahole do to jingene natte byartho jingani. Magana jingani, tor jonmo loneyo no lona loi somo poriman. Jonmo lona hono labe no durilo tor, tar mane. Oni? Haje senottei, ecche hi hoide ei nuo bojoro dinot sroddhaban, sroddhaboti, dayok dayika, upasok upasika brindo, ei nuo bojorottun tumi iye jinissan sigilo. Ei onitto songsarot hoibo din ba bagi thebong. Haje ei monanore, meye doye hojpana loi boron gurinei guri, sot acharon gurinei guri, dhormo bhappo loi monanore ragenei ragei, jinghaniyen gome ballai so. Ecche ikkunu jaben ei Bijubot, tumi egottor obajjogi, jara jara agei ei Bijubot, jara jara agei, jara jara tumi hi hoide milinei mili Biju hadela, Biju hela. Ejette bojore Bijubo aro lab pabi oba na oba, hono sen hono ekkan thigena nei se. Bujjo? Ei bojoro Bijubo jara loi lak peibo ola, jara loi hi hoide sine bujjo ola, jara loi mane ek loge Biju hela, aro ejette jinganibot, ejette Bijubot sigun do aro lak pabi obo. Ajayo nei. Oni? Jemen udukko hi hoide homola banye gune, iye, o, iye, hi hoide Nunjuri jiyon, Nunjuri jiyon bile bala hoda ayo. Te jemen ikkunu jara jara agede idu ene iye Buddho pujot milon di. Bekkun Buddho pujot mili no paron di. Na bile hi hoide adamottun, adamot thenei de noi dak siyen noi. Aji jiyon no di. Ek dagi songsarottun ekkore aji jiyon no di. Na aji no jan ekkuyo. Eh? Jeyo no? Haje aro tumiyo, amiyo, aro lak pabi obong no obong, hono ekkan ijem nei, homole hono hokke more hono ekkan ijem nei. Haje henotte je jodok bojor bachchong sat ei jinghani enore suge santiye jate hade pari para. Iyen mane iyot muiyo Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhottun kamona gorong. Aro jate esta bojor dole lak pabi para, iyen mui kamona gorong. Jate hono jonor dukko doja, abot bibot, para doja, groho doja, nokkotro doja, ei dojani jate no eje, ei moron doja jate haro jonor jate no eje, mui iyeno Bhogoban Buddhottun kamona gorong. Te sei loge loge ecche iyot tumi jodokkun nahi tubo oyogi, toma sidiyo mui ekkan guri mane kamona gurim olode, hajei ei songsaranot jodok bulon song bajei se sodok bulon song jahate kusolo kormo loi jahate jingenan hade paro para. Je manuchchune dhormo mon doi than, dhormo chorcha goron, dhormo acharon goron, ei dhormo chorcha gorone manuchchune, dhormo acharon gorone manuchchune tara haje moronan ele muri geleyo tara moronar poredi tara sugi santiye thandoi. Haje senottei tumiyo jahate ei jinganibo suge santiye thei paro para, muri gele jahate hi hoide suge santiye jagat jei paro para, sorgot jei paro para hamedi. Haje senottei dole guri iye, hi hoide achar acharon guriba, dole guri hade jeba, dole guri silun rokkona bekkan guriba, dan dhormo guriba. To senotte jai hok, somoyano bej lamba suro guri oi jalloi, mui ar bej senotte lamba suro hoda batta no hoi. Bego sajendi aro, siji nuo bojoro dinot bekkunore patturu turu honei oi mo hodan ecche te iyot dujei dilung.